Caitheadh go leor ama idir 1960 agus 9 agus 1979 ag eagrú feachtais le Údarás Gaeltachta a bhunú. Údarás Gaeltachta, bhí sé sin ins an bhfeachtas toghchánaíochta a'ainn, bhí sé a'ainn ar an bplean a chuir muid amach mar ghluaiseacht. D'iarr muid é, d'éiligh muid é, labhair an Seoirse Ó Colla ar Féach air. Chomh fada agus is féidir é, do bheinn ag súil go mbeadh an chumhacht ag an Údarás féin a bheadh tofa ag muintir an cheantair Ghaeltachta agus, mar a deirim, go mbeadh an chumhacht ar a laghad an chumhacht atá ag na Comhairlí Contae i láthair na huaire ach, ar an chúis a luaigh mé, go mbeadh níos mó cumhachta ag an gComhairle nó ag an Údarás seo ná mar atá ag na gnáth-Chomhairlí Contae. Ach d'iarr sé orainn plean a réiteach. Ní raibh muid lear go sásta dhó, nach mbeadh muid in ann é a dhéanamh, rinne muid é agus sin é an plean. A completely new system of local government for Gaeltacht areas is demanded today in a highly important plan prepared by the Gaeltacht Civil Rights Movement. Dar liomsa ón tús b'é an rud ba thábhachtaí ná go mbeadh féin-riail ag an Ghaeltacht, ní amháin ag Gaeltacht Chonamara ach ag an Ghaeltacht faoina chéile, sé sin go n-aithneofaí an Ghaeltacht mar réigiún de Phoblacht na hÉireann agus laistigh den réigiún sin go mbeadh ceantair agus comhairle ag gach ceantar agus comhairle réigiúnach os a chionn. Thóg sé roinnt oibre é sin a chur i bhfeidhm ar dhaoine eile go mbeadh muid ag plé an-láidir leis na rudaí sin mar sé an meon a bhí ag daoine, bhuel, cén fáth nach mbeadh muid ag déanamh na rudaí a thuigeanns daoine ar nós imirce agus obair agus bóithrí agus rudaí den tsórt sin, an dtuigeann tú. Agus bhí roinnt daoine a cheap go mb'fhéidir go raibh na feidhmeannaigh seo beagáinín way out, mar a déarfá i nGaeilge nua. Tá an máirseáil seo ag iarraidh údaráis chearta Gaeltachta a bhaint amach, údarás a bheadh tofa go daonlathach ag muintir na Gaeltachta. Tá fáilte roimh duine ar bith tíocht isteach sa mháirseáil seo ar feadh píosa. Máirseáil stairiúil an mháirseáil seo sa méid gurb é an chéad mháirseáil a thionóil Gluaiseacht Cearta Sibhialta na Gaeltachta taobh istigh de Ghaeltacht Chonamara féin. Mar a chuala sibh ansin, tá sé ag gluaiseacht soir ó Chárna go Bearna, sé sin an pointe is faide thoir ins an nGaeltacht seo. Bhuel, ní, is cosúil nach ndéanfar tada sa lá atá inniu ann mura ndéantar raic agus siúlóid agus scleadach agus mar sin agus ní bhfuair muintir na Gaeltachta a gcearta riamh, ar ndóigh, tá sé in am acu a gcearta a fháil agus b'fhéidir go ndéanfadh sé leas eicínt. A chairde, tá muid tar éis a bheith ag siúl as Carna chomh fada leis seo le cúpla lá anuas. Agus sé an fáth go bhfuil muid á dhéanamh ná go gcreideann muid go bhfuil sé in am go mbeadh smacht ag muintir na Gaeltachta ar a gcuid gnóthaí féin. Thosaigh an dara babhta den mháirseáil i Ros Muc tuairim 2 a chlog Dé Sathairn, ach cheana féin bhí easaontas poiblí ann, nó lena chur ar bhealach eile, an sean-nós Gaelach úd an scoilt. Chuir Peadar Mac an Iomaire, an fear a bhí ina iarrthóir olltoghcháin ag an ngluaiseacht i 1969, ráiteas amach a rá go raibh sé ag éirí as an ngluaiseacht. Creidim go bhfuil formhór mhuintir Chonamara, 99% acu, ar shon na rudaí a bhfuil an ghluaiseacht ag siúl ar a shon, ach ag an am céanna nach bhfuil siad in ann a fháil ach uimhir an-bheag le dhul ar mháirseáil. Cé nach raibh an oiread sin ag máirseáil in éindí linn, bhí go leor leor daoine, bhfuil a fhios agat, a bhíodh ag baint an fhéir, ní fheicfeá seo, nó amuigh sa ngarraí ag déanamh rud eicínt agus bheidís ag caitheamh na lámh is ag rá fair play dhaoibh agus coinnígí oraibh agus rudaí mar sin agus tá mé ag ceapadh gur thóg sé 3 lá orainn an aistear a dhéanamh ar fad. An rud amháin nár bhaineamar amach ná féinriail don Ghaeltacht, cumhacht pholaitiúil ag an nGaeltacht ar a saol féin agus, ar ndóigh, b'in, dar liomsa, an rud ba thábhachtaí. Is muid a fuair an t-údarás. Ní dheachaigh muid sách fada leis an scéal ina dhiaidh sin agus ní bhfuair muid cumhachtaí cearta dhó. Ghlaoigh muid ar na maidí. Níl sé ag feidhmiú chomh maith agus ba cheart dó chor ar bith, ach ar a laghad ar bith is muid a fuair an t-údarás sin. Anois, ní Gaeltarra Éireann faoi ainm eile a bhí ag teastáil ó Chearta Sibhialta na Gaeltachta agus i dáiríre, ar an gcéad lá d'Eanáir 1980 nuair a bunaíodh Údarás na Gaeltachta, níl aon dabht faoi nach mba Gaeltarra faoi ainm eile a bhí tagtha ar an saol. Ní hé an t-údarás atá anois ann a theastaigh uainne. Ní aon rud nua atá anseo, tá sé i go leor leor tíortha, tá sé sa Danmhairg le blianta fada ar fud na hEorpa, tá sé i go leor tír eile ar fud na hEorpa, ach níl sé an-fhaiseanta sa tír.